بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اله الاولين والاخرين واشهد ان محمدا عبده ورسوله خاتم الانبياء والمرسلين يقول الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال سبحانه يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحم ان الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أحبتي في الله قوم مسلمين قوم مسلمات رحمني ورحمكم الله برشكور كتاب الله سبحانه وتعالى كتاب موجي الله Kita memujanya karena hanya Allah lah yang pantas untuk kita puji dan kita puja. Nikmat kesehatan, keimanan adalah nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita. Sehingga kita bisa hadir duduk di taman di antara taman-taman surga raudatun min riyadil jannah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan idza marartum bi riyadil jannah apabila kalian melewati taman di antara taman-taman surga Kita sering melaksanakan melakukan traveling jalan-jalan bertamasya melihat lautan melihat pegunungan sungai ke taman dan tempat-tempat yang lainnya untuk menyejukkan pandangan kita untuk menyenangkan hati kita sementara nabi sallallahu alaihi wasallam katakan taman yang sesungguhnya adalah halaqatul zikir halaqudz zikir majalisul ilm Taman surga yang sesungguhnya adalah ketika kita duduk di majlis ilmu mendengarkan firman Allah dibacakan mendengarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijelaskan turunlah ketenangan itulah hakikat taman yang sesungguhnya tidakkah ketika kita pergi rehlah kita ingin mendapatkan ketenangan kita ingin mendapatkan ketenteraman, menghilangkan stres, menghilangkan kepenatan yang ada dalam aktivitas kita. Maka dengan duduk di majlis li ilmu, nazalat alaihi musakinah, turun ketenangan yang sesungguhnya. Dan kita ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah. Akan mengisi waktu kita di taman surga satu jam ke depan atau kurang kita akan membahas kita akan mempelajari firman Allah sabda Rasulullah tidak akan terasa karena kita berada di dalam ketenangan nazalat alaihi musakinah turun ketenangan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghasyiyat humur rahmah diliputi diliputi kasih sayang Wahaffad humul malaika. malaikat akan bentangkan sayapnya subhanallah ayam di antara cara dia melindungi anaknya dia akan kepakkan sayapnya maka anaknya berlindung di bawah kepakan sayap ayam tadi sebagian ulama mengatakan ini kiasan ini simbolis saja tapi sebagian ulama yang lain mengatakan memang para malaikat mengepakkan sayapnya Karena di antara sifatnya para malaikat uli ajnihatin memiliki sayap masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Para malaikat memiliki sayap dua, ada yang tiga, ada yang empat, bahkan ada yang lebih daripada itu. Mereka hadir mengepakkan sayapnya untuk para tullabul ilmi. Dan yang terpenting akhibati fillah wa dzakarahumullahu fi man indah. Allah akan sebut satu persatu nama kita di sisi makhluknya yang ada di di atas langit sana. Allah akan sebut nama kita fulan ibn fulan duduk di majlis ilmu di masjid Imam Syafi'i. Kita nama kita disebut oleh ustaz kita, mungkin kita bahagia. Ya? Disebut di depan teman-teman yang lain, ismuka. Adi Adil dari Padang dari Padang ya. Disebutkan di masjid kita mahasiswa Adil dari Padang live ini sampai ke keluarganya, dilihat oleh istrinya. Sudah berkeluarga. Alhamdulillah sudah berkeluarga. Ya. Orang yang duduk di majelis ilmu disebut namanya, disebut nama orang tuanya, Bukan di hadapan keluarga Bukan di hadapan manusia Tapi di hadapan para malaikat yang mulia Maka cukuplah itu motivasi kita untuk Bisa sabar Untuk bisa tenang Duduk di majlis ilmu Ditambah hadis Nabi SAW Man yuridillahu bihi khairan Yufaqihu fiddin Barang siapa yang Allah inginkan khairan nakirah yufidul umum apakah itu kebaikan di dunia berupa kekayaan berupa harta berupa mobil mewah berupa rumah yang megah berupa kenikmatan dunia apapun khairan fil akhirah ataukah khairan di akhirat dimudahkan menjawab pertanyaan kubur dilapangkan kuburnya Diberatkan amal kebajikannya Dimudahkan melewati sirat Dan endingnya masuk surga Yufakihufiddin Allah akan bimbing orang tersebut Untuk duduk belajar agama Maka hadirnya kita di sini Semoga ini menjadi indikasi nyata Bahwasanya Allah inginkan kebaikan kepada kita Di dunia ataupun di akhirat Ahibatifillah Rahimani wa rahimakumullah Selawat dan salam teruntuk manusia yang mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suri tauladan dari segala aspek kehidupan. Dalam ibadah Nabi adalah manusia yang paling banyak ibadahnya. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika salat malam bengkak kaki beliau. Apakah itu di Ramadan ataupun di luar Ramadan? Kemudian Nabi SAW katakan, Afala aku nu'abdan syakuro. Tidaklah aku menjadi hamba yang bersyukur. Artinya semakin tinggi, semakin banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka semakin banyak pula ibadah kita. Mari kita hitung-hitung nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kita hadir Membagang Mushaf setiap hari. Kita hadir solat lima waktu di masjid setiap hari. Boleh kita bandingkan ketika kita di rumah. Mungkin kita solat telat, mungkin bahkan tidak berjamaah. Dengan kita solat berada di sini solat lima waktu bukankah itu nikmat yang luar biasa? Maka berbanding lurus pula dengan ibadah kita. Semakin banyak nikmat yang Allah berikan maka semakin banyak pula lah ibadah yang kita kerjakan. Berbicara tentang muamalah, Nabi adalah orang terbaik. Bahkan di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan laan a'takifah atau kama Nabi sallallahu alaihi wasallam aku laan akhruja fi hajati akhi ahabba ilayya min an a'takifa fi hadzal masjid syahra la an akhruja aku keluar aku keluar daripada masjid nabawi untuk membantu pekerjaan kebutuhan hajat saudaraku meskipun meskipun itu perkara duniawi tolong dong temanin tolong dong bantuin aku dong ada apa? Aku lagi itikaf nih. Aku lagi baca Quran. Kata Nabi SAW. La'an akhruja aku keluar daripada masjid Nabawi. Membantu urusan saudaraku. Perkara dunia. Ahabba ilayya min an a'takifa fi hadhal masjid Lebih baik daripada aku itikaf di masjid Nabawi. Selama satu bulan full. Artinya membantu saudara kita muslim itu pahalanya luar biasa. Apa yang dilakukan orang iktikaf? Salat. Apa yang dilakukan orang iktikaf? Membaca Al-Qur'an, mengkhatamkan Al-Qur'an, zikir, selawat, qiyamul lail. Namun ternyata ketika kita membantu saudara kita itu pahalanya lebih besar. Bahkan itu dikaitkan dengan keimanan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Tidak sempurna keimanan salah seorang kita sampai kita mencintai saudara kita sebagaimana kita mencintai diri kita sendiri. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang terbaik yang memberikan contoh bagaimana interaksi sosial. Kita di asrama adalah miniatur masyarakat. Miniatur masyarakat, ada skala kecil, ada skala besar. Amalkan ini hadis, kita membantu saudara kita itu lebih baik daripada urusan pribadi kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengaitkan keimanan dengan membantu saudara kita. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala wa innaka la'ala khuluqin adzim sungguh wahai engkau Muhammad berada pada akhlak yang mulia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah sungguh bagimu pada diri Rasul sallallahu alaihi wasallam terdapat suri tauladan yang baik tidak perlu kita mencari fulan ibn allan tak perlu kita idolakan fulan Tak perlu kita ngefan sama fulan Nabi adalah manusia yang sempurna Nabi adalah manusia yang perfect dalam segala pun Apa yang kita inginkan ada pada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ahibatifillah rahimani wa rahimakumullah Pembahasan kita tentang adab menuntut ilmu Kenapa penting kita membahas adab? Apa urgensinya membahas adab? Apakah kita tidak beradab ataukah kita belum beradab? Apa urusan adab dengan ilmu? Saya ingin ilmu bukan belajar adab. Maka ketahuilah ahibati fillah rahimakumullah, sebagaimana solat memiliki rukun dan syarat, tidak sah solat tanpa memenuhi rukun dan syarat ada sahih ada fasad ada batal ada yang nuksan ada yang merusak ada yang mengurangi begitu pula dengan ilmu bagaimana mungkin seorang bisa mendapatkan ilmu dia tidak memperhatikan adab-adab untuk mendapatkan ilmu sebagaimana seorang yang salat dia tidak belajar bagaimana rukun salat syarat salat makruhat muharramat mubtilat. Ahibatillah rahimani wa rahimakumullah. Pembahasan adab sebenarnya adalah pembahasan paling pertama sebelum kita belajar ilmu apapun. Bahkan sebelum kita storkan nama kita, kita daftarkan nama kita atau pelajaran pertama kita adalah pelajaran tentang adab. Karena bagaimana seorang bisa mendapatkan ilmu akidah, ilmu tafsir, usul fiqh, ilmu yang lainnya. Kita tidak memahami cara untuk mengambil ilmu. Orang kalau mancing tahu dia ikan di situ banyak, pergi dia berburu, pergi dia mancing tapi dia tidak tahu cara mancing, apa mungkin dapat? Dia sudah keluarkan biaya besar, sudah penat safar dia tapi ternyata dia tidak punya alat pancing. Dia tidak punya skill dalam mancing. Itu ilustrasi sederhananya. Maka kita lihat di sekolah kita yang mewah, yang megah ini dengan para ustaz-ustaz yang Masya Allah luar biasa ilmunya. Tapi kita tidak mengerti cara mengambil ilmu dari mereka. Ada durian. Nampak kita durian itu enak durian kan? Tapi durian itu masih di pohon. Gimana cara ngambilnya? Manjat. Ah, di ketapel, di panah. Ah, begitulah ilustrasinya orang pentingnya adab untuk mendapatkan ilmu. Ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah. Imam Darul Hijrah, Imam Malik rahimahullah. Mungkin kita akan selingkan dengan beberapa kisah-kisah para ulama dalam menuntut ilmu sehingga namanya harum terdengar hingga saat ini meskipun mereka sudah wafat meskipun mereka sudah di liang lahat tapi karya mereka buku mereka nama mereka dan setiap kaum muslimin membaca buku mereka menyebut nama mereka kita ucapkan rahimahullah Tidakkah kita ingin berada di barisan orang-orang yang didoakan? Tidakkah kita ingin berada di barisan orang-orang yang tidak akan terputus amalannya meskipun sudah wafat? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan tiga perkara yang tidak akan terputus pahalanya meskipun sudah wafat. Idza mata bunu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Bila seorang wafat, semua amalannya terputus kecuali tiga: sedekah jariah, harta yang kita infakkan di jalan Allah. Tengok dompet, tak ada pula isinya. Gimana maksud sedekah? Ada isi dompet. Kotak infak kita di mana taruhnya? Ada isi dompet. Amalkan ini hadis sedekah jariah. Kedua. Ilmun yuntafa'u bihi ilmu yang dimanfaatkan orang lain ilmu yang bermanfaat kita amalkan kita ajarkan diajarkan dan diajarkan meskipun sudah wafat maka pahalanya tetap mengalir meskipun kita sudah di liang lahat dan yang ketiga adalah waladun shalihun yad'u lahu anak yang saleh yang mendoakan semua kita berapapun umur kita kita adalah seorang anak tetap wajib berbakti kepada orang tua sampai sampai umur berapa bakti kepada orang tua siapa yang meninggal sampai anaknya meninggal atau orang tua meninggal naam sampai kitanya meninggal bukan orang tua meninggal artinya meskipun orang tua kita sudah wafat tetap kita wajib berbakti kepada mereka Berinfaq atas nama mereka silaturahim menyambung bersedekah atau wakaf atas nama mereka menjaga kehormatan mereka maka ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah kita kembali kepada kisah Imam Malik rahimahullah Imam Darul Hijrah manusia yang masya Allah beliau pakar fikih ulama madhab itu ada berapa? Empat satu uh, urutan dengan urutan imam imam Abu Hanifah beliau berada di Kufah beliau pakar fikih tapi minus minus dalam perkara hadis makanya beliau disebut dengan imam ahlu royi pakar logika. Karena minimnya hadis yang sampai kepada beliau, maka beliau maka ijtihad, kias yang luar biasa. Yang kedua Imam Imam Malik ibn Anas, Imam Malik ibn Anas, beliau berada di kota Madinah dan beliau pakar fikih dan pakar hadis. Beliau punya kitab namanya Al Muwatta. Ketika beliau ingin menulis kitab Muwatta, teman-temannya kritik wahai imam kita muat sudah banyak untuk apa ditulis lagi jadi kita muat itu kayak arbain khamsin sitin jumlah hadis-hadis saja maka para sahabatnya imam malik mengatakan wahai imam kita muat sudah banyak kenapa ditulis maka kata imam malik Maka nalillahi abqa atau baqiyah Sesuatu Ini catat nih kata Imam Malik ini Sesuatu jika dilakukan karena Allah Pasti akan kekal Itu kaedah yang digariskan oleh Imam Malik Sesuatu apabila dilakukan karena Allah Pasti akan kekal Kekal ini dua maknanya Apakah kekal di dunia Dengan bukunya masih ada Dengan namanya dikenang Dan kekal juga di akhirat Atau bahkan sebaliknya, di dunia hilang, tapi tetap apabila itu karena Allah, di akhirat tetap ada. Mungkin nama kita sudah dicoret, mungkin nama kita tidak pernah dianggap, mungkin buku ini sudah dihilang dari sampulnya, sampulnya sudah dicoret, dikopas sama orang, diplagiasi, ditulis nama orang lain, tapi tetap kekal namanya di akhirat. Kemudian yang ketiga, imam. Imam, Imam Syafi'i beliau lahir di Gaza Palestin, kemudian ke Mesir, kemudian eh, kemudian ke Baghdad, kemudian ke Mesir. Beliau pakar dalam fikih, bahkan ulama pertama yang menulis usul fikih. Apa kitabnya? Ah, ha? Risalah. na'am. yang membahas kitab Risalah. Di pekan baru ini mungkin baru Ustaz Dasman di Masjid Zaid bin Thabit hari Jumat, subuh itu sudah dari tahun berapa itu belum selesai sampai saat ini dalam sekali pembahasan usul fikih dan untuk mahasiswa pahami itu akan tapi beliau tidak terlalu pakar dalam perkara hadis ada yang lebih pakar dalam perkara hadis yaitu muridnya Imam Syafi'i siapa? Imam Ahmad ibn Hambal. Beliau pakar dalam hadis. Bahkan para ulama mengatakan beliau menghafal seribu seribu hadis. Ah, yang kacamata. Berapa seribu seribu hadis tu? Takadam. Tak, takadam. Idris takadam. Odo bawa bukunya. Nanti yang ribut-ribut nanti sudah idlis. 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 Yang ribut-ribut nanti Ustaz panggil ya. Nah. Berapa seribu seribu? Ah. Nolnya ada berapa itu? Ada enam. Kalau nolnya enam, satu juta enam. Imam Ahmad ibn Hambal menghafal satu juta hadis. Untung berapa juta? berapa juta. Subhanallah. Dengan sulitnya mencari hadis, satu hadis melakukan rehlah satu bulan. Namun dengan itu beliau menghafal seribu, uh, satu juta hadis. Akan tapi Imam Ahmad tidak terlalu pakar dalam perkara fikih. Para ulama begitu ya. Ada plus ada minus sehingga kita tidak boleh fanatik. Ya, apabila benar daripada ucapan mereka kita ambil. Imam Malik ibn Anas ketika beliau masih kecil seumuran antum, mungkin lebih kecil lagi. Ketika dipakaikan serban, sorban oleh ibunya. Ibunya memakaikan sorban, memakaikan baju. Apa kata ibunya kepada Anas ibn Malik? Pergilah engkau kepada Rabi'ah dan pelajari adab yang ada pada dirinya. Bukan mempelajari ilmu, tapi mencari Adab bagaimana mereka duduk di majelis ilmu, bagaimana ustadznya menyampaikan ilmu, bagaimana salamnya, bagaimana karena itu yang lebih penting daripada ilmu. Karena dengan adab yang benar, adab yang baik, ketika kita mendapatkan ilmu, itu lebih membawa berkah daripada ilmu itu sendiri. Imam Ahmad Himin Hambal. berapa orang yang hadir kajian beliau. Ini berapa ribu ini. Hah. Masjid kita ini Pak, berapa kapasitasnya Pak? 2000. Kalau full semuanya. 2000. Masya Allah. Itu sholat atau kajian? Kalau kajian kan lebih rapat lagi. Imam Ahmad yang hadir kajian beliau berapa? 5000. Ini udah pakai mic gak kedengaran juga di belakang yang hadir di kajiannya Imam Ahmad 5000 orang. Subhanallah. Dari 5000 yang mencatat 500 kurang berapa? Berapa lagi kurangnya? 4000 500 nih santri boarding berapa orang nih? Berapa ribu? Ah 100. Naam. 500 orang yang hadir di kajian Imam Ahmad Ibn Hanbal itu mencatat. Ini ada 500 orang. Sisanya 4.500 itu orang awam tidak mencatat. Kenapa mereka datang? Mereka hadir untuk menyaksikan akhlak para penuntut ilmu. Mereka hadir untuk menyaksikan akhlak ustadnya, akhlak para ulama. Karena Nabi SAW mengatakan, Hum qawmun la yasqa jalisuhum mereka inilah penuntut ilmu ini orang-orang yang tidak akan menyesal kita duduk bersama mereka penuntut ilmu yang benar-benar penuntut ilmu kita tidak akan bosan duduk sama mereka karena isinya kajian isinya ilmu isinya membahas tentang hadis tentang ayat membahas tentang perkataan ulama kita dulu begitu jadi mahasiswa Ayo, gimana menurut antum kajian yang tadi? Tap-tap kita diskusikan, kadang kita debat di situ. Tapi sekarang kajian kita majelis kita isinya ghibah. Ustadz tuh kurang bagus penyampaiannya. Seharusnya seharusnya saya yang duduk di situ. Hah? <laughs> uh, ustadz ini salah tadi hadisnya ini seharusnya. Nah, itu sekarang majelis kita. Ngopinya kita sekarang sibuk ngomongin musyrif. Ustadz ini, ustadz itu, subhanallah. Niat kita hadir di majelis ilmu sudah salah. Niat kita hanya untuk melihat siapa dia. Apa kesalahan dia sudah berapa dapat? Lima. Alhamdulillah nanti saya post lima kesalahan guru saya. Maka tak heran ilmu kita tidak berkah. Karena yang kita lihat adalah kesalahan guru kita. Para ulama mereka berdoa. Allahumma stur aiba syaykhi anni. Ya Allah tutuplah aib guruku dari mataku. Semua kita punya salah, semua kita punya dosa. Tapi kita berdoa jangan sampai aib guru kita nampak. Kenapa? Karena khawatir kita ketika kita nampak kesalahan guru kita tidak lagi mau kita belajar. Tapi seharusnya tidak. Bagaimanapun kesalahan guru kita itu urusan dia kepada Allah. tugas kita sebagai santri kita tutup aibnya kita belajar jika ada faedah ada fadilah yang kita dapatkan dengan duduk menambahkan keimanan menumbuhkan ketakwaan dengan kita duduk bersama beliau kita hadir karena apabila kita jangankan guru teman man talaba akhon. ah bila pepatahnya apa Mahfudz man talaba akhan uktubu man talaba akhan bila aibin baqiya man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin barang siapa yang mencari kawan yang tidak punya aib yang tidak punya salah maka dia tidak akan punya kawan kenapa tidak kawan lagi sama dia ah dia begini Cari lagi kawan baru. Kenapa tidak lagi? Dia begini. Maka ini saya orang seperti ini tidak akan punya kawan. Itu kawan. Bagaimana dengan guru? Bagaimana dengan ustad? Kalaulah kita mencari seorang yang sempurna. Ibadahnya, akhlaknya, muamalahnya, retorikanya berbicara. Baru kemudian dia duduk di depan. Baru kemudian dia pantas untuk berdakwah. Maka insya Allah tidak ada yang layak untuk duduk di depan ini kecuali Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Imam Malik mengatakan kullu kaulin yukhad wa yurad. Kullu kaulin yukhad wa yuradu. Setiap perkataan manusia, setiap perkataan guru kita, bagaimanapun alimul alama, syekh syuyuh, profesor doktor, perkataannya bisa diterima, bisa ditolak. Illa sahib hadal kabar kecuali yang menghuni kubur ini. Seraya beliau menunjuk kepada kuburan Nabi SAW Alaihi Wasallam yang ada dekat Masjid Nabawi. Apabila itu perkataan Allah, penafsirannya benar. Perkataan Rasul, penjelasannya benar. Terima mentah-mentah. Bisa dipahami. Apabila itu perkataan Allah, Tafsirnya benar, apabila perkataan Rasul penjelasannya benar, maka terima mentah-mentah. Apabila perkataan orang yang tidak disandarkan dengan dalil Al-Quran dan Sunnah, digodok dulu, dicerna dulu, ditelaah dulu. Apabila benar, ambil. Apabila tidak benar, bagaimanapun hebatnya dia, tidak kita ambil. Ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah. Tugas utama diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi ini selain untuk menyempurnakan untuk agar manusia bertauhid. Walaqad ba'atna fi kulli ummatin rasulan. <tuk ke> Sungguh telah kami utus setiap umat, setiap generasi seorang rasul. Minimal ya, kadang ada satu generasi itu dua rasul. Bahkan dia kakak beradik, bahkan dia bapak dia anak. Bapak anak siapa contohnya? Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq. Apa lagi yang bapak anak? Siapa lagi? Nabi Yaakob, Nabi Yusuf. Siapa lagi? Yang bapak anak? Nabi Daud, Nabi Sulaiman dan seterusnya. Ada yang kakak adik? Nabi Musa dan Nabi Harun. Berarti mereka satu generasi dan bahkan di zamannya Nabi Musa ada juga Nabi. Nabi Khadir atau Nabi Khaydir. Walakad ba'atna fi kulli ummatin rasulan ani'budullah. Tugas utama Allah utus Rasul ke permukaan bumi ini agar manusia bertauhid. Agar manusia hanya menyembah kepada Allah semata. Sudah azan Pak. Barakallahu fikum. Kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Kita sambung sejenak. Tugas utama diutusnya para rasul an'ibudullah agar manusia bertauhid wajtanibut tagut dan menjauhi syirik. Dan begitu pula tugas yang berikutnya diutus para rasul untuk menyempurnakan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam hadis yang sahih Inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlak Tidaklah aku diutus innamani ada hasad Tidaklah aku diutus alasan utama aku diutus di permukaan bumi ini untuk li utammima menyempurnakan akhlak dan Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak hal beliau menggandengkan antara iman dan akhlak akmalul mu'minina imanan orang mukmin yang paling akmal sempurna perfect imannya siapa yang hafal Quran yang doktor yang kumlat yang sekolah pesantren tapi ahsanuhum khulukoh yang paling baik akhlaknya. Tidak semua kita bisa nyantri, tidak semua kita bisa sekolah tinggi, tidak semua kita bisa menghafal Al-Quran, karena kesibukan, karena faktor usia. Tapi semua kita bisa memiliki akhlak yang mulia. Karena itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kaitkan keimanan seseorang dengan akhlak. Di hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam kait kaitkan antara ketakwaan dan akhlak. Tidaklah sesuatu yang menyebabkan berat di timbangan seorang hamba min taqwallah wa husnul khuluq. Kecuali dua hal, satu takwa kepada Allah, kedua akhlak yang mulia. Dan dalam banyak hal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menafikan keimanan orang yang tidak beradab, orang yang tidak berakhlak. La yu'minu ahadukum hadis yang tadi kita sebutkan. Hatta yuhibbali akhi ma yuhibburi nafsi. La yu'min. Atau man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman pada ahli akhir akhir, Falyakul khairan awul yasmud Ucapkan yang baik Falyukrim jarahu Muliakan tetangga Akhlak Falyukrim doifahu Muliakan tamu Akhlak semuanya Bahkan ayat yang kita baca akan Ketika muqaddimah Ya <tik> ayuhalladzina amanut takullah Wa kulu kaulan sadida Wahai orang-orang beriman Bertakwa kepada Allah Ucapkan ucapan yang baik ucapkan ucapan yang benar. Maka ahibati fillah rahimani wa rahimakumullah. Dengan adab, dengan akhlak yang mulia, maka ilmu itu akan bisa kita raih. Fokuslah kita mencari adab lebih besar daripada fokusnya kita mencari ilmu. Ilmu bisa kita dapatkan dimanapun. Tinggal searching, tulis keywordnya, dapat. cara cara apa Mendap, mendapatkan istri yang idaman caranya dapat orangnya belum cara belajar matematika dapat rumus-rumusnya mudah ya kan tapi belum tentu kita bisa mendapatkan ilmu karena ilmu itu bukan hanya transfer informasi saja Ilmu itu bukan hanya transfer ilmu informasi saja, maklumat, pengetahuan, wawasan, tidak. Ilmu itu ibadah. Selama kita menuntut ilmu dengan adab-adab yang benar selama itu kita dalam ibadah. Kan tapi ketika kita berada di majlis ilmu, di sekolah kita menuntut ilmu, tapi tidak memperhatikan adab ilmu dapat bisa tapi keberkahan belum tentu ketakwaan belum tentu karena yang memberikan ilmu bukan guru bukan kecerdasan kita tapi Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak ada solusi yang lain kecuali dengan belajar adab dengan kita belajar adab turunlah keberkahan turunlah ilmu Allah wattakullahu wa yuallimukumullah bertakwalah kepada Allah Allah yang ajarkan ilmu payah rasanya kita menghafal sulit kiranya kita memahami bertakwa kepada Allah tempuh sebab-sebab syar'i belajar adab yang benar maka Allah yang akan mengajarkan ilmu itu kepada kita bukan guru bukan sekolah bagaimanapun mahalnya sekolah kita bagaimanapun hebatnya guru kita Tapi kita tidak beradab kepada guru, kita kepada ilmu, kepada diri kita sendiri, maka tidak akan menghasilkan ilmu, atau mungkin menghasilkan ilmu tapi tidak berbuah. Kita menanam, ada yang tak tumbuh, ada yang mati, ada yang kena hama, tapi ada yang menanam tumbuh tapi tidak berbuah. Karena buahnya ilmu apa amalan. Ilmu ini bukan gaya ilmu ini bukan tujuan, tapi ilmu ini fasilitas perantara kita untuk amal. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, Innama Ya Allah, Innama tadi apa? Adatul hasar, pembatasan dalam ilmu Nahu itu, innama itu hanya itu saja. Hanya. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Yang takut kepada Allah hanyalah para ulama. Siapa itu yang mengerti dalil? Yang memahami dalil dan mereka mengamalkan apa yang dia fahami. Artinya ilmunya berbuah. Banyak orang berilmu tapi tidak berbuah. Ilmunya hanya ada di kertas. Nilainya A. No juara satu. Tapi tidak ada pada amalan. Apa Bapak harap Al ilmu. Ah? Bila amalin. Kasyajari. Bila samarin ilmu yang tidak diamalkan sebagaimana pohon tidak berbuah. Kenapa? Karena tidak beradab ketika mengambil ilmu. Itu poin utamanya. Tidak menghargai guru, tidak menghargai ilmu, tidak menghargai majelis ilmu, tidak menghargai ulama dan faktor-faktor lainnya menyebabkan ilmu kita tidak berkah. Barakallahu fikum. Itu sebagai mukaddimah awal kita. Ini hari pertama dan terakhir saya melihat ada yang tidak membawa buku. Khususnya santri dan mahasiswa besok wajib bawa buku. Karena itu masuk poin adab menuntut ilmu. Ya. Adab menuntut ilmu di antara poinnya adalah kecuali kita mau jadi yang 4500 tadi silakan. Tapi kita ingin menjadi penuntut ilmu, maka saya baru tadi otak-atik lemari buku saya. Susun buku masih ada catatan saya dari 2008, 2009. Catatan saya masih di pondok pesantren. Masih ada sampai sekarang, itu lebih mahal daripada kitab. Kitab walaupun ratusan ribu jutaan ada yang jual. Tapi catatan saya yang kecil tadi di mana orang jual? Dengan ustad-ustad kita, dengan guru-guru kita. Dan ini catatan antum akan berharga ini. Saya di sini ngajar akidah. Saya ngajar akidah itu dari guru saya Ustaz Dr. Ali Misri itu yang saya ajarkan di sini kepada antum. Catatannya masih ada. Jadi paham semua mahasiswa nanti santri catat yang tidak lengkap catatannya nanti tulis lagi salin lagi dengan teman-temannya. Barakallahu fikum pakai tanya jawab Pak. Ya. Naam. Anaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.